pagi anak-anak, bagaimana kabarnya? Semoga hari ini kita masih tetap semangat, masih tetap sehat, dan mari sama-sama berdoa semoga kondisinya kembali normal lagi dan kita bisa bertatap muka kembali belajar di sekolah kita tercinta. Baik anak-anak, hari ini pelajaran IPAS ya. Kita akan belajar tentang kenali hewan di sekitar kita. Klasifikasi hewan berdasarkan makanannya. Berdasarkan jenis makanannya, hewan dikelompokkan menjadi 3 jenis. Yang pertama, karnivora atau biasa disebut dengan pemakan daging. Karnivora adalah hewan yang sumber makanannya berasal dari daging hewan lain. Ciri-cirinya, mereka memiliki gigi taring yang tajam untuk merobek daging. Indera penglihatan mereka dan penciumannya sangat tajam. Itu berfungsi untuk membantu mereka saat berburu makanannya. Contohnya, ada singa, harimau, buaya, elang, dan juga ular. Yang kedua adalah herbivora. Herbivora adalah hewan yang sumber makanannya berasal dari tumbuhan, seperti rumput, daun, buah, juga biji-bijian. Ciri-cirinya, mereka memiliki gigi geraham yang lebar untuk menggiling makanan. Biasanya, mereka juga memiliki usus yang panjang untuk mencerna serat. Contoh hewannya adalah sapi, domba, gajah, jerapah. Hewan yang ketiga adalah omnivora atau pemakan segala. Omnivora ini adalah hewan yang sumber makanannya berasal dari daging dan juga dari tumbuhan. Ciri-cirinya memiliki gigi taring dan gigi geraham untuk mengunyah makanannya. Fleksibel dalam mencari makanan di alam. Sebagian besar berkembang biak dengan bertelur. Contoh hewannya adalah ayam, bebek, tikus, ada juga babi dan beruang. Oke anak-anak, agar kalian lebih cepat menghafal klasifikasi hewan berdasarkan jenis makanannya, yuk kita bernyanyi bersama lagu golongan hewan berdasarkan jenis makanannya. Nadanya seperti lagu Lihat Kebunku. Ikuti Bu Lika ya. Golongan hewan itu ada 3. Yang makan rumput itu herbivora. Yang makan daging itu karnivora. Yang makan semua itu omnivora. Contoh herbivora, kerbau, sapi, kuda. Contoh karnivora, ular, elang, singa. Contoh omnivora, ayam, bebek, angsa. Ayo kawanku semua belajar bersama. Baik anak-anak, sekian pelajaran IPAS kita hari ini. Terima kasih sudah belajar bersama Bu Lika. Tetap senang belajar bersama Bu Lika ya. Dadah, bye-bye.